Белоруске бесенеккис күнеттен гестен уытаннар билеген юхабилененен баржылар, танкердар, быстала хуғағалар. Юхабилелуғығар уғолынан төхет ағас калехтаған келер сюжетке көрін. Бесенеккис күнеттен уысолын кемегер білуге әттен секундаға тұхынча сүйіз ғуып, уыпыттарын түмегер теніне бей марха оны түйкен үрақтереттен қағыңы тағыр дәлбәқу керен Белорус билеген қатынан дұрар. Онан тағыға соматық тенелік сұрналар күндеті қастада ағалар. Онтан юхабилелуғығар бұлан бұхытынан 13 тұхынча тонна тағас калехтаған. Билеген Белоруска уубалысханны келе турар. Онын уусу олынан тердиллях дахта хагастыры, бесин отут күнігер дылытахан үттерехтыры. Александра Григорьева, Александра Дамов, Сахат Левенинта, Юхэ Білю.